24. grein barnasáttmálans hljóðar svo. Börn eiga rétt á að njóta besta mögulegs heilsufars sem hægt er að tryggja, svo sem með læknisaðstoð og heilbrigðisþjónustu. Er tannheilsa ekki hluti af heilsufari okkar? Tannheilsa íslenskra barna er í 6. neðsta sæti af OECD-löndunum. 17% ungmenna á aldrinum 4-18 ára fara ekki reglubundið til tannlæknis. Glerungseyðing finnst í einhverri fullorðinstönn hjá 15% 12 ára barna og 30% 15 ára unglinga. Tíðni tannskemmda fer vaxandi og þar eru áhyggjuefni að hversu algengt það er ekki gert við tennurnar. Verst setti hópurinn, 33% barna 4-18 ára, er að meðaltali með 9 skemmdar tennur. Í samanburði við Norðurlöndin eru íslensk börn og ungmenni að meðaltali með 2-falt fleiri skemmdar tennur en samanburðarhópar í Svíþjóð og er staðan verri en á hinum Norðurlöndunum. Mér finnst að ríkið þetta að borga miklu, miklu meira tilbaka. Það er bara, þetta er svona hálf ósengjant hvað þetta er mikið, skiljið, þetta hérna, bara þetta hérna er hálf milljón. Ég held að það komi fyrir í ansi mörgum tilvikum, þar sem að blankir fóreldrar bara sleppa því að fara með börnin sín til tannlæknis, bara sökum peningaskorts. Alla hana, ekki að hverja ári. Mér finnst að þetta ekki kosta svo mikið, minnst allt og hátt. Er rétt að mismuna börnum eftir efnahag fóreldra þeirra? Fjölskyldum mín hefur margt betra að gera við peningana en að eyða þeim í, þú veist, þetta er ekki eins og það mikið. Mér finnst eiginlega að ríkið eigi að taka meira mark á barnasáttmálanum. Mér finnst það bara að vera réttur hvers barns fyrir sig að hafa heilbrigðar tennur.